fellon lan. Nda, après ɓe waɗiri non. Kono naataano e maɓɓe. Après non ɓe Sondama mi jaɓanama ɗo seeɗa ka ronka. Jooni non min miɗo wawma ñawndude haa moƴƴa. Etta inna an goɗɗo no ñawnduno goɗɗo ko ɓen ɗon waɗi kon min mi waɗeten. No anndi ɗo. Ko en waɗu pratique on. Ɗo ɓaa mi ndikki. Mi hetti hoore an ɗaɗi an ɗin fontike ɗi ɗaati ner no duwera non. Sago an ko on tigi daaro ɓaa on tigi wondaaka e sonnaajo. E? Inde. An a ñawndoto alaa sonnaajo? Inde. O alaa ga. Jooni non ɓa Allah waɗi ɗon ɗo mi ɗumanno mi regila fow. Ɗo haray ko en aru ga ɗumanno ɗen. Waɗen honɗum? Ɗumanno ɗen. Min miɗo jomba. Iye, ɗum na fusu. Mi yummiraawo. Eh, ɗum na fuyno wiimi. Ah, o waye non. Eh? Ɗum non ko ya yawɗa, min mi ko mi waawi mi ñawndiima. Ko ya yawɗa ko ya ɗum ɗon. A ceena tun. Eh, ko to huwan ɗum yo baaba. Baaba accita mi naatata tun. On dogi, hey. On dogi. Huwan ɗum ɗon kay, eh. On yaata. Ko yattu jiidira kan, accu, eh. Min ko hamra ko ñawndugol, accu. On yaata. Eh. Are ga. Ye. Jaka non. Hee. Jaka ɗo non mi timmi tis. Ɗo non ko mi gorko laaɓuɗo posɗo. Mi timmi tis selli key. Ah! Jiidira on keke on no ara no ina no waawi ñawndude. Hi? Yagginay on ɗo. Ay ɗa waawi naat jokkude gorko e nder galle makko, ɓeyngu makko alaa ton. Hi? A wi'a ko a ñawndoowo tuube yimɓe. Awa hannde ɗo a tonike. Ɗon ka ɗon kos. Accir ɗum. Voilà, venez, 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 venez. No are taw handuɗa, are handuɗa taw. I hannde kadi yummon kun hewtiiɗo. Ok, bonjour. Oh, merci, merci. Voilà, voilà. Ee, a waɗa hawji de, e kan anndi min ni ma min ka direct, mi faala ka rewɓe ɓen ga ka, worɓe ɓen ko, worɓe ɓen mi besoin ni mu, na no jiidira woy kuy. Fula musu woy. Ok, ok. Awa koy gooto na, merci, merci. No handu ɗon taw, han taw mi yi'a taw buy arii ga, si mi haala non. Ii, ɗon anndi si mi arii ga, mi yilkinanay on seeɗa. Ahan. Oh, merci, merci. Ok. No aru mi coiffer de, si faw coiffure an ɗo. Si Allah jaɓi. Ok, mi inni mi hiwrike kala e innde mum e yettoore mum e ka wontiri. E Allah, fi Allah taw noddan kala besoiniiɗo mi noddu mo, maa yo men yewtu abo tan direct on, si mi feƴƴi ka direct on, fi Allah mo hay so noddaali de taw abbe seeɗa. Haray ɗo hiɗon anndi, si déjà hewtii ka direct ɗo, haray hiɗon anndi koko wondi e haqiiqa. Na arugol tun pour juste hollugol ŋari maa ɗuma. Haray koko wondi e haqiiqa ko yewtunoɗen lowre men feƴƴunoonde mi woni fillitaade hannden kadi. Oh, merci, merci, merci. Weltike buy. Ok, merci, merci. Awa haray on accee hakkee de, ko onon ɓee worɓe sutiiɓe lan ɗo, maa ɗum kala iwuɗo direct on. Parce que ñanden kadi mi ariino ɗo, mi plaignike e mon onon worɓe ɓen. Min ni on lan faalaa dewgal sunna e farilla, fii Allah mon aree jombo lan. Hannde kadi fayin timmaa mi yeltitoo. Parce que ɗi mi woni ɗin jooni iwude, min tigi mi alaa faamude ɗi mi woni ɗin iwude. Mi arno ka direct ɗo, min ni lan faalaa jombeede. Ah, de kadi kiikalaaje ɗen kadi, kiikalaaɓe ɓen. Hara koye min jombe hannde seleliiji ɗin bimbi ɗen ñande mi taarirane ɗin ɗon mi heyno. Ɗin ɗon de ɗum ɗon kadi ɗum ɗon, ɗum ɗon mi faalaaka ɗum ɗon. Hiinye. Haray fii Allah mon, fii Allah han jooni. Lowre nde mi waɗunoo nden han jooni miɗo ɗon. Fii Allah, kala hatonjiniiɗo e ɓeyngu, miɗo ɗo. Naa non dey mawɓe ɓen, mawɓe ɓen dey ɓen ɗon. Non, non, oui, oui, ɗum ɗo mawɓe mi tawaaka ka ɗon. Mawɓe mi tawaaka. Fii Allah mon. Parce que mi yii ɗo mawɓe, hiɓe wayi siko mi anndaa wo, naa fii innugo goɗɗo no faalaa tun dewgal innete o tii jombe. Sago am min kan no mi woniri ɗoo ni, jeune e 35 ans. Si mi heɓii moodi dewgal sunna e farilla, hara ko ko ɓuttintan mi ɓernde. Hay si on ti waɗantaa lan fus, hara na mawɗo kadi, mi jombe hannde mi moodi, mi ayno janngo. On faami? Haray on accee hakkee de fii Alla. Haray han jooni kala hatonjiniiɗo. Buy arii, buy arii, kono han jooni taw sanso yaltaali. Haray miɗo torii ballo. Hatonjiniiɗo e ɓeyngu maa annduɗo no faalaa woo. Jomboowo ka woni. Haray miɗo ɗoo. Mi hannde kadi fayintin, mi haalnoya, mi winndanoya on numéro an on jooni. Mi yiyay numéro an on ɗon, inchallah. Merci. Non, problème woo alaa. Mi woɗɗitaaki, mi woɗɗitaaki. Mi woɗɗitaaki koye gooto, non? Koye gooto, merci. Ok. Hinde kiikalaaɓe ɗum non, kiikalaaɓe. Mi faalaaka kiikalaaɓe de, parce que na mi jombe hannde, tawa hay ɓiɓɓe am ɓe, ɓe hanndata baabe maɓɓe. Hara bimbine ñande ko heynagol. Ok? Ko mi inni ko sagataaɓe ɓen. Sagataaɓe ɓen. Ahaa, na dey mawɓe ɓen. Voilà. Mi inni na dey mawɓe ɓen. Si ko sagataa no wayri woo, no wayri, no ɓurani lan mawɗo. Mi haalanii on, na jombe hannde. Hara ko seleleeji an ɗi bimbine ñande mi taarirante daneeji. Ahaa. Ok. Problème bo alaa. Haray kadi, parce que na ɗuɗɗingol yewtere, hiɗon woowi lan yeeyde, haray mi weltanike onon arɓe ɓen fop, suivi lan ka direct an ɗoo, mi weltike fop, mi weltanike on, on fop mo. Haray on partageanay lan kadi direct on. Vraiment, lan hatonjini on, ɓay na mone neeɓugol tun, fii mone tun, on iyu kinun an kun ɗoo, haray ko buujanɓe lan ɓen, faalaaɓe ɓen ɓeyngu fop, mi lan ɗoo, mi lan hatonjini e moodi, inchallah, haray en saayi aray ɗin kadi. Inchallah, merci beaucoup. Bisous, bisous à vous. Hakke yaadataake laakara. Hakke yaadataake laakara. Ah, few. A neene. Mi sikku ko onon tigi inni hakke yaadataake laakara. Few non. Fii honno waɗi si wolɗon ɗum? Hee. Ka iwrumi ɗo, ko kormbe laawormi. Miɗo hawrondirɗo e mawɗo gorko nawnuɗo. O wi'i lan, himo nawni. Mi inni mo miɗo waawi ittude lekki. O wi'i lan awa, o inni men yaadu ka suudu makko. Mi ñawnda mo. Men yehi, o wi'i lan wo kanko ko lekki jiidi o faalaa. Wi'i mo miɗo waawi. Mi waɗini mo lekki kin haa mi gayni. O inni lan wo kanko, ko min kadi o faalaa. Wi'umo mi, wo o alaa heɓude suddiiɓe. Wi'umi min ko mi mawɗo nayeejo. Wota naatu e ɗin ɗon. Wo o waye. Koso koso ni mi haalaa wi'umo-mi. Accu mi ton hay cawlun an kun. Ko ɗun ɗon mi tawi, min sugu ɗun ɗon mi heɓaali ka mon. Ko ɗun mi tawi hakke yaadataake laakara few. Onon, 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 si naa sabu Alla, si mi ɓeekindirii non banto ne, on meƴƴondiray ko nde fitaare ɗoo. Onon. Accanan neene. Dare. Accanan neene. Onon ko jiiɓuɗon lan kon. Onon ko jiiɓuɗon lan kon. Fodi o min, ko mi bootu on ɗoo, mi boota on ɗoo, han fii mon gasa ɗoo. Accuɗon. Onon ko jiiɓuɗon lan kon. Hakke yaadataake laakara. Onon tigi ɗun haalɗon ka. Hi? Depuis iwɗon ɗoo, ñammin e moodi am e welda. Ko tawɗon ko moƴƴi kon o waawataa waɗde, kono ko lorrata lan, ko lorra moodi am, lorra muumino am. Mi lorraali on. On taw ko ɗun ɗoo waawton waɗde, ƴetton bagage ji mon ɗin yalton. Hi, ko honɗun mi waɗi on? Haɗi wayno ɗon lan. Hay huunde. Hi? Hay huunde. On woni ɗon, mi jogori on jige e jikke. Mi ɓannanay on bimbi, mi ɓannana on ñalawma, mi ɓannana on kiikiiɗe, so on tuuniraama mi huppa. Neene an ko non woniri. Hi? Awa bii ko annduɗon ɗoo, hiɗon duwaa men. Mi yarlaaki aduna e laakara. Et puis on naɓataa ko laaɓi. Si mi maayaali, onon kon karamoko goy, min naa mi karamoko. Kono si Alla jaɓi, miɗo anndi kinkitimɓe ko woni ɓurɓe on. Si Alla jaɓi, mi jokka on wonon linsere. Ɗo yoni acciri. Naa mi wullin ɗon, wullin ɗon booban on. Han jooni booban on hannde no daaso ɗo on mboddi may. Ɗun ɗo yoni. Yonaali. Ɗun ɗo yoni. Yonaali. Si ɗun ɗo yonii nun, Hara no naani waɗirta. Conci an e piɓi e talki an fof no ka on gorko. Piɓi an, haaju an e piɓi. Huunde e muɗum. Haaju an e piɓi, haaju an e talki. Kono woni ɓi karamoko, baatini, min naami. Kono inni no waawi, kono inni gaynay. Hari ko non woniri. Kono beru ko wonɗon kon ɗon, mi sunnitii ko naati ko reedu mon. Mi yarlaaki aduna e laakara. Hay ñama kala ɓe noy ni wulen bone ñamanaaɗo. Wota waɗan ɗum. Faami, si tawi lakkere an ɓiira wiccano ko nde guna puru mon ɗo. Mi yaafaaki, mi yarlaaki. Yaafo neene. Wala ni on go. Yaafo. Neene, mi jeejiima. Yaafo neene. Ah, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ay, koye mami. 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 Allah, Allah. Baaben acce onon kadi ka wallu. Ko ɗum fayda ɗum ɗo wonde. Baaben. Baaben. Baaben onon kadi. Ene, ko honɗum baaben muumini miiji waɗugol, sabu ɓe sonjodii e tampidi e muumini?